बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद कोम ټول ورغو او خوشاله یې. زمونږ په پریویس کلاس کې انورژن میتھډ باندې چې کوم کوېسچن یو 1 2 3 4 هغه موږ کمپلیټ کړی. نن زمونږ ټاپک دی کریمر رولز. تاسو کریمر رولز یوز کړئ او چې کوم لینیر ایکویشن دي د هغې سلوشن فایند کړئ. نو موږ راځو چې موږ څه ګیون یو دوه لینیر ایکویشن دي. یو دی x minus 2y is equal to 5 او سیکنډ دی 2x minus y is equal to 6. موږ څه دوه لینیر ایکویشن دي. موږ څه کوو د دې نه به لومړی میټرکس فارم جوړو، بیا به میټرکس ته نیم ورکوو، بیا به موږ د میټرکس A چې کوم دی ډیټرمنټ فایند کوو چې آیا دا موږ سینګولر دی یا نان سینګولر دی. خو سینګولر موږ سره راغلی نو زموږ سلوشن ناټ پاسبل دی، خو نان سینګولر راغلی نو زموږ سلوشن پاسبل دی. چې کله زموږ سره نان سینګولر راشي بیا به موږ څه کوو د A انورس او د B به خپل منځ کې ملټیپلیکیشن کوو. موږ A انورس برابري د ون ور ډیټرمنټ اف A adjoint upon A. adjoint of A څنګه باندې کوم چې موږ سره اوریجنل میټرکس A وي هغې کې به د ډایوګنل ټرم پلیس چینج کوو او د نان ډایوګنل به سمبل چینج کوو. بیا به موږ څه وکړو هغه په x کې پوټ کړو. x موږ سره برابر وي د A انورس B. چې کله موږ A انورس او B خپل منځ کې ملټیپلای کړو نو موږ سره به د x او د ویلیو فایند شي. نو راځو موږ د کوېسچن په پارت 1 کې موږ څه دي x minus 2y is equal to 5 سیکنډ دی 2x minus y is equal to 6. موږ څه کوو فرست اف آل سلوشن کې ان میټرکس فارم کې د میټرکس فارم ورکوو. موږ چې کوم دلته کوفیشنټ دي دا به موږ یو ځان له میټرکس یې بندو نو موږ ته به شي 1 نیګیټیو 2 2 نیګیټیو 1. بیا سیکنډ چې کوم ویریبل دي x کوم ویریبل دي هغه به ځان میټرکس کې بندو ایکوال ټو ایکوالنس رائټ سایډ ته چې کوم دی یو دوه کانسټنټ نمبر دي هغه موږ ځان له میټرکس کې بندو هغه دی 5 او 6. فرست ته به موږ A نیم ورکوو، سیکنډ ته به x او ثرډ ته به B میټرکس نیم ورکوو. اوس به موږ څه کوو موږ سره x برابر وي د A انورس B. دا ولې موږ سره برابر وي موږ سره دلته چې کوم دی A دی دا موږ څنګه رایټ ته کنورټ کړو موږ ورسره A انورس ملټیپلای کړو بوث سایډ. نو موږ سره A انورس او A موږ سره د آیډنټیټي برابري او A انورس B به موږ سره پاتې شي او دلته به لیفټ ته څه پاتې شي صرف اونلی x به پاتې شو. اوس موږ څه کوو فایند ډیټرمنټ اف A. موږ د A ډیټرمنټ فایند کوو. So determinant of A is equal to 1 multiply negative 1 minus 2 multiply negative 2. Positive multiply negative, negative 1 or minus multiply minus. So plus of 2 2s are 4. Negative 1 to the 4 na minus she means razi answer positive 3. Adamang sa the 0 barabar na di adamang the sara di non-singular run. So the determinant of A is a non-singular. Then A inverse is a possible. Mang sa jikam de solution point kigi. اوس به موږ څه کوو کریمر رولز به یوز کوو او موږ به د لینیر ایکویشن سلوشن فایند کوو. موږ څه کوو یو دوه نیکس میټرکس کریټ کوو چې یو ته به نیم ورکوو A اف x او دویم ته به نیم ورکوو A اف y. A اف x موږ څنګه کریټ کوو چې کوم موږ سره اوریجنل A میټرکس دی د هغې فرست کالم به چې کوم موږ سره دا کالم دی دا به ریپلیس شي د B میټرکس سره. نو B میټرکس 5 6 دی دا به د 1 او د 2 په ځای رایټ شي او دا سیکنډ کالم به په خپل ځای رائټ شي هغه به چینج نشي. دا موږ ته A اف x میټرکس کریټ شو او A اف y موږ څنګه کریټ کوو موږ چې کوم د اوریجنل میټرکس A سیکنډ کالم وي دا به ریپلیس شي د B میټرکس سره. نو هغه 5 6 دی او فرست کالم به په خپل ځای رائټ شي. دا A اف y میټرکس موږ ته کریټ شو. اوس موږ څه کوو A اف x او A اف y ډیټرمنټ به فایند کوو. نو A اف x ډیټرمنټ دی 5 ملټیپلای نیګیټیو 1 ماینس 6 ملټیپلای نیګیټیو 2. Negative 5 plus or 12 4. 12 into 5 minus she, the positive 7 razi, or F y determines the 1 multiply 6 minus or 2 multiply 5. And 6 minus 10. The negative 10 like a positive 6 minus she amongst the result razi negative 4. By the x or the y value assignment to x amongst the barabar with determinant of A, x or divide or determinant of A. Amongst the A of x value point chevy or the determinant of A value whom point chevy. Number set up the value put. Determinant of x value the 7 or determinant of A value the 3. No matter the division nikki the masarani the x value. Second the y value was 7.2. Determinant of A y value was put or determinant of A bani be divide to. Among the determinant of A y value the negative 4 or determinant of A value the 3. No among the put in bushi no negative 4 divide 3. देखिए डिवीजन ने की हम सर with the y value rather negative 4 by 3 और दा चिकन दे जमंगा solution set दे 7 by 3 the x value दा और negative 4 by 3 the y value दा उस तरह जो मंगा the part 1 ना पास हम सले part 2 4x plus 3y is equal to negative 2
comma x minus 2y is equal to positive 5. Da mang sa'yo second dual linear equation di mang kikam part 1 kisang process ko it's same process ba manga ko part 2 ki hum ko rajo manga kapal solution basta pal mang sa tuyo dire matrix julo mang sa kikam part 2 di pare ki ba mang kikam process ko it's same the part 1 parangi vi no basta pal mang sa ko di da manga your matrix form work. First number 4, 3, 1, negative 2. Second number x, y are equal to first number negative 2, 5. This was my name work. First term name work for a, second term name work for x are equal to third term name work for b. Among the x barabar with the a inverse b. What means the a determinant point 2 कि either singular the या non singular. Among the determinant of a the non singular are so determinant of a is a non singular then A inverse is a possible among the solution point key. Among those two you do new matrix create to you A of x or second by A of y A of x and create key the matrix A first column replace she the B matrix or second column couple generate she and A of y and create key the matrix A second column replace she the B matrix or first couple generate she. Determinant of A point or determinant of A y point. Determinant of A x value amongst the negative 11 and A of y value amongst the negative 18 the multiplication of addition to 2 rows among the x value 10.2 x amongst the barabar the determinant of A divide determinant of A. Among the simple value of A of x amongst the barabar the negative 11 divide other determinant of A value the negative 11. Now y function value going to determinant of a y divide determinant of a value the simple put to negative 18 divide negative 11. Now the minus minus cut pd और बाकी term ने cut pd division करने की the y value बराबर 18 by 11. The amongst the exercise 1.6 question number 2 part 1 और part 2 शिमंग को use को Cramer rules और linear equation solve करें. उम्मीद तुमका सुना दी ना सना सुझाव लग रही the next video for him. The इजाजत रखते हैं जल्दी अल्लाह को अमान.